Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sing it, Cebu, lift it higher, let it ring true. Sing it, Cebu, loud and proud. Let it Cebu, loud and proud. Let your voice rise above the crowd. From every town, from every shore, hidden stars are ready to soar. Feel the rhythm, feel the fire. Take your dream a little higher. Sing it, Cebu, hey! Sing it, Cebu, ho! Sing it, Cebu, let the whole world know. Sing it, Cebu, brave and free. Sing it, Cebu. This is victory. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu! Hello, good afternoon, maayong hapon. Ni hao, o kumusta ka mong tanan? Oh, Good Guki ganway afternoon. kagadeska sa hapon Kumusta pa. to? Asa to? Up Japan. Okay, so unsay mo Ay, gani kasulti? palupig, ipalupig. Bonjour. yeah, French. wow. Mortag tikla ni Bonjour. Okay, pahiluna mo kay another Saturday unya. Ay, mas nindot karon no kay Yes. marag dili kayo. Ang ako nagian karon kay medyo dili siya traffic. Ah, Ikaw, yes. kumusta man mo? Okay, bago Ako man arang-arang gamay siya. Yeah, I love it better these days. Dili Sining- kay traffic Sige tungod- na lang mag-holiday, no? Nakaya naman tayo Because of Asian. the- Oh, Asan-asan. What is that? Asian Summit is a part of our, celebration of this past days. Okay. What's it all about? Aha. Unsa man na, John? Unsa man na siya about? Yes. Well, I think all the Asian, they are, sharing their faces and talking about Okay, very what's good. good. Mayo di ka na Share experience your si John. faces. O niya, last night po, dito mi sa Mandawi. Oh. Sa, Haya Fiesta. Oh, na, wow, salamat wow, kayo, of wow. course, ni Mama Risha o ni Papa Edward diha sa Ah. Mandawi, June. Unsa na diha kanang dapit sa Tita Guapa bitaw ignaog sa bridge. Upaw. Oh, Diha na Luok, siya. luok. Oh, unsa na basta dapit sa Luok Prince, ba na? Prince Luok. House. Oh. Okay, happy happy na kong fiesta. upaw. Luok na siya, giluok pang upaw. Yes, happy fiesta dia belated sa ato mga amigo diyan labi na si Ray Martinez ang ato ang taga Mandawi Yes. City. Yes. O si And Ma'am of Welma course. Martinez. Ano Okay. about direct titing sinisa? Taga di mo na. Yes. Well, Titing Sinisa is celebrating also the celebration of the Mandawi Yes, Fiesta. because I remember Yes. kani balik sa memory nako sa Facebook Mm. mga 10 years ago murag nagsulob tag mga Diyosa-Diyosa ta dito ta sa ilang panimay. Ah. Oh, nya nagsulob mi atog kuan Sir Joe, murag Unsa? nami mga flower sa mong hair nya Oh, nakagaon di ba mga mi. gwapa Unsa man, kay Santa sila. Cruzan? 10 years murag mo pakulo na mo ato sa among kuan Yung sa among party. Yes. Yes, fiesta. Hello, no? Direct Titing. Unya, kabantay mo karon mga Oh, sa man nabantayan. Gwapa kay si Ruchel. Yun kayang hair. Tungod na I sa love iyong the sponsor hair. nga si Brenda. Ay, ano na, Brenda ba ya? Si Brenda ang nag-sponsor. Yes. Kaning Oh. kuan akong moschok kay Brenda pero kuan ni siya ha kanang 10 gives. Okay. Brenda Ruhu. Pero mo na akong i-comment ganina, nagpa-copure pa na siya. Thank you for the Kinaraan ng katubay. copy. Nice kayo Ang mong ikulat ni hair. Ferdy. Hairdressing. Yes. And then, let's not forget that tomorrow is Mother's Day. Yes. Oh, yes. So, let's Okay. celebrate the day of the Happy.
Mother's Day. Yes, ato na Miss celebrate East. ang mga inahan, magpakainahan, Oh. gusto mainahan, mga Oh. fur mommy, sa guban pang mga Yes. inahan. Yes. Basta kay nahimo silang inahan. Happy Mother's Day. Bahalang Yes. dili asawa. Yes, Oh, basta pwede gina. Of bisan gani course. kuan, bisan gani kuno may mga panahon nga ang lalaki iyang May gigampanan ang tinuod na. Pagkainahan, correct. Happy Mother's Day gihapon na Yes. ila. So, Oo. tatay kong nanay. Anha di Ah. makita ang usa ka tao kung unsaon niya pag serbisyo ang iyang mga siblings. Oh, Oh, Kaya siblings. kining atong mga nahong, we all have the faces that our mother could Can love. only Yes, love. kinahanglan Bisan na. unsa ka kuan. Kay lalaki, kay babae, basta kinahanglan na kay love sa imuhang, what else? But kuan maguning no, naman na to kung kinsa nagsulti ani. Think not of women as a thing of which to pass the time merrily, but think of her as a partner in life and who took care of you in your childhood. Wow, Yeah. wala Oh, oy. wow, Padong na balak nun siya. padong na ta ko mohilak pero English man oy. Dili kay makarelate. Di ka ko makarelate. Si Okay. Yes! So, Kanya singit Cebu man eh. Anya We will musical, ang mga kanta nini nga pinili gini namo no para gini sa atong mga viewers nga ganahan makakita og maminaw sa atong mga singer karon sa luyon. Ang tuyok na siya. yes. Okay, Tuwa Sir naman Joe. yung luyo. Yes. Okay, ate hatag kaninyo ang unang modalit sa iyahang voice quality, 25% and diction timing, 100% consolation prize, 100. Okay, Miss East. So, who's singing? Ato na ipakanta ang kining one of my favorite songs ganito na siya kuan kaniyang message. Let's welcome Miss Rochelle Borbao sa iyang kantang Minsan Lang Kitang Iibigin. Oh. Mahal, pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang iibigin ko, kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako. Asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin, minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y walang hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Minsan lamang sa buhay ko ang isang katulad mo. Ako rin ba'y iniibig mo? Dinggin, puso'y sumasamo, sinusumpa sa'yo. Ikaw ang tanging dalangin ko. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin,
Yes, the main event. Yes. I will only love you sometimes. Imong in English. Kaya Kanang- diba, minsan lang kita mamahalin. Usahay na tika mo lagi. Ngano na man. Ngano man na, Miss Chel, nga katag minsan man lang mahalin. Pero sa Bisaya kayo siya kaduha daw no. Mo Mo ba? ba? Kaduha Di, once sa tika love, Oo. pero murag gina mo na gina Forever na siya. Yes. Kung sa Bisaya po nakakuha po mako kanang kaduha ti kahigugmaon. Kaduha. Kaduha. Basta Pero ko ngano. minsan lang kita Ah. mamahalin. Nang ano kaduha man ingna. Nganong kaduhaman? Adlaw-adlaw. Charot. Naman sa ito'y film ni Jacqueline Susan, ang author, Once is Not Enough. Mao na. Yes. Mauna siya. Poetic man jud ang style basta mag-compose na og mga lyrics ang mga Yes, of kuan. course. Yeah. Because these are love songs, di ba? Para sa isulti ni Sarah ba nga, forever's not enough. Oh, yes, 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 yes. So karon kuwang tag mo translate, no? Because he's going to Oh, perform. yun. Oo. Wala din niya atong translator nga general. Pero ako ba, mo comment lang ko na iyang headdress. Headdress na iyang buhok ni Afro, unsa man siya. Iya gina siyang mo na yang branding sa iyang pagkagwapo. His signature na niya, okay? Usay kay tungtungan ra ba na niya kuan. So, So, so mura na siya, mura na ang peg niya Sag. sag. Pero karon indot siya, di ba? Ang iyahang Yes, nindot pagka-groom. ang iyang kuan karon kana siya casual nga gwapo nga murag padung ganin siya manguyab, Yes, yes. no? Pero ako mo tanong ko ni Ma'am Is kung ianag porma ang kuan sugot dayon no. Oo, tao na. By the way, on the 20th, na ay performance ang kining among duha diri. Yes. Oh, si June Villarta and Ruchel. So, Kikoy og Lusing. Namoy Yes. antics or sa revue with With Max Max Urban. Urban, Wow. And of course, Amy Filomeno. And Miss Anya asa man na siya. Doris Derek. Argido. Yes. Yes. Aras mabolo. Okay. Mga fiesta entertainment ni nila para sa mga young at once ONCE. Aha. Okay. So karong pizza 20 makita-kita sa ninyo diha. Oh, mabolo. Oh. Mabolo. And they will entertain you, mga taga Mabolo. Ako, Mabolo ra bagyo ko Asa sa Mabolo Inday? Sa Dr. Uy na insect na mas Dr. Boy. Kang Captain Kuan Argedo. So dool daw na Oo. siya sa kuan, na siya hotel nga Atbang na nakabutang ko sa nga hotel. Royal Mabolo, Oh, Royal basta di sa ba na? Mabolo di napita. Doon sa Barangay Hall sa Okay. Mabolo. Okay. Hindi na to dugayon. So di ko kabasa niya Kasama na. kantahon. Yes, Asa mo ang nga. tuhos? Kanta ni siya ni Kuan. Of course, kopya ka niya, di ba? Si Jaya Si kaya Jaya man ni, di ba? Oh, yes, Tanaw yes. na to. Kaya kay ring Jaya. Hindi ko ka-relate ani. June Villarta sa iyang Wala na bang Pag-ibig. Makakaya ko ba kung mawawala ka sa aking piling? Paano ba aaminin? Halik at yakap mo ay di ko na kayang isipin. Kung may paglalambing, pag wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalang pagsusuyuan at tuluyan bang hahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo ay di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggang. Paano kaya ang bawat nagdaan? Makakaya ko ba kung tuluyang ika'y wala na at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naaalala? Saan ako pupunta?
ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyan bang hahayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggang. Paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na paano kaya? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na paano kaya ang bawat nagdaan? Wala na bang Uy, Wala na gyud. wa ko kabag unsa tong uha. Kay kanang kuha naman siya, wala namang unsa to unsa man Di unsa man usahay siya. man gud kini mga singers nga mga nasi kaugalingong ang mga idea. Ah, Oo, yeah. nya, Imo lang managing- express si mga Oh, ako lang gikuan-kuan bagay basig maaanya kong si Jaya. Lupigan ganin mo si Jaya sa imong style. Oo, nya, nalingaw kaayo mag nagtan-aw sa ato ang Facebook live ron. So ako na Oh. i-shout out. Mm. Of course si Sir Bidar Anthony Rodriguez, si Sir Bidar og si Eliasar Demit unya iyang shout out daw siya sa iyang ang iyang pangalan sa iyang page kay Iyang Iyang, TV. oo. So iyaha ra jud ng Okay, TV how ay yeah. mo sagol. And of course si Sir Jeffrey Pabilik. Unya ang mag-birthday karong pizza Uy. unsi ang ako ang pinakagwapa nga ig-agaw si Rowena Miasco. Unya birthday karon sa iyang pinalanggang anak si DJ Eric. Ako ni bitbiton si June or ana bakisag ko andito. Yeah. Mamay dita ka Happy nagsugba kuno birthday. sila kuan dito ka ng mga isda. Oy, ganahan ko ng mga Ah, isda marami. pero yun sige lang. Unya. Sa tanan nag-birthday, happy birthday unya kaning musuning mo kanta karon. Oh, happy viewing day sa atong amiga nga naa sa Houston, Texas nga si Gigi Cocar Barnes. Hi, hello Ma'am Gigi. Ang mukanta karon guwapo, long, tall, dark and handsome. Wait, With wait. Long. Unsa may Sa- long? taas ba? Ah, okay. tall. Ang tall. Ang tall. Asa ti ako kuan? Long, tall. Long, tall, dark, Kasi and buti handsome. nalimot ko sa karang kuan na nga. Dark, tall and handsome. Tall, dark, and handsome. Ay naamo ko ang sumya. Hello Ma'am Gigi Cocar Barnes. Hi, hello. Nya sa shout out nimo diha. Niya amo ihatag kaninyo nga usa ka Yes. singer nga gwapo kaayo basig ma-in love ka. Basta I know nga mag-atang sila ni kay Oo. kani siya always good ang mga gipang kanta ni Sir Jojo. Iya Mo ra to, gyud. dili ma Mm. Xerox kay ni Junjun Yes. ni June pa di ma Xerox Di gyud. mas Xerox. Iyahara gyud na ganina po naminaw ko sa kuan. Mm. Makapangutana jud kag unsay pasabot ato or unsa ba nganong ni sulti siya ato. Mm-mm. Pero karon paminawa lang Unya ninyo. kani siya kung moapil sa singing contest, wa gyud mo ilog siyang kanta kay kami mga contestant to, kami contestero, mag-ilog mis kanta. Oh, Kani kani wa. siya ra. Oo. Oh, aron inyo masabtan ang among gisulti Yes. ni Ana Sir Jojo Labella sa iyahang unang dalit. Born undertaker's mute, I can see him in his black silk suit, following behind the funeral procession with his features fixed in double expression. There be horses with tall black plumes. There is cortes in the family tombs, with mourners in all corners who've been taught to weep and chew. Then the coffin lined with satin, that's your funeral, large enough to wear your hat in. That's your funeral,
We're just here to glamorize you for that endless sleep. You might just as well look fetching when you're 6 feet deep. At the wake, we'll drink a toddy to the body beautiful. That's your funeral, not our funeral. That's your funeral. If you're fond of overeating, that's your funeral, that's your funeral. Starve yourself by undereating, that's your funeral, that's my funeral. Visualize the earth descending on you clod by clod. You can come back when you're buried underneath the sod. We will not reduce our prices, keep your price as usual. That's your funeral, not our funeral. That's your funeral. I don't think the song is funny. That's your funeral, that's your funeral. Here's the boy, now where's the money? That's your funeral, that's your funeral. We don't harbor thoughts macabre. There's no need to frown. In the end, we'll either burn you up or nail you down. We love coughs and wheezes and diseases called incurable. That's your funeral, no one else's funeral. That's your funeral. Yes, that's free. Sa? That's your funeral. Di ba? Di ba kanang ganahan medyo kay tag i-dedicate na tong song. Katong yung kantang di ko gusto ato i-dedicate na. Imuha na ng lubong. Imuha na lang sa na ba? way. That's your funeral. Ito, Pero bis- speaking of funeral ba, serious lang ta. Condolence to sa akong friend nga si Mr. Alfred Reyes, GM niya sa Bay Hotel. And he's one of the pillar of the hospitality industry in Cebu. And it's so sad and sudden to kayo yung pagkamatay. So, condolence to the family, friends, and colleagues of Mr. Alfred Reyes. Okay. Unya, before tamo padayon atong i-shout out ang Oasis of Love Batch 84, brothers Yes. and sisters, ug sa among Mama D ug Papa T ug Mama. So kaniyong tanan nga nagtan-aw, unya daghan pa kaay magiandam alang kaninyo sa pagbalik sa Sing it, Cebu! Sing it Cebu, sing it Cebu, lift it higher, let it ring true. Catering services, call on Lourdes Food Products and Catering Services. They accept catering for weddings, birthdays, anniversaries, graduations, baptisms, conferences, seminars, house blessings, and other special occasions. Lourdes Food Products and Catering Services, located at 183 Katipunan Street, Tisa, Cebu City. For reservations, contact Lourdes Gomez. Telephone numbers 2626643 and 2618072 and cell phone numbers 0925-893-3888 and 0922-875-1158. Lourdes Food Products and Catering Services is willing to serve you. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong ko para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibu. Sinisibu, sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, that transmission to your home. Sinisibu. Sinisibu, sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu.
Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Sing it, Cebu. Sing it, Cebu. Lift it higher, let it ring true. Yes, We're back. we're back. Yes. And so, Mhm. hog karon, Yes, sa dili pa nato ihatag atong ato day shout out atong Ay, mga friends nga nagtan-aw karon sa atong mga friends nga nagtan-aw sa back jamming nga nag-ayo sa among kalsada diha no gisiminto na ni agispalto day. Salamat sa atong mga silingan diha sa Apa Cebu City nga gi-assistan gyud ang among Oh, yeah. kalsada. Makaagi makasud nang imong auto dito, makahatod na mo dito og ayuda. pwede na ako Oh, magdaog like kuan, you. modern jeepney dito. Oh. Salamat kayo sa mga officers na mo diha sa back jail. Labi si Josie Pipito among presidente ug ang gwapa nga si Mary Jane Gelbero nga naa diha karon nag-assist sa among kalsada. Thank you very much sa iyong tanan. Nasa di ko'y pasalamatan Sa na man. ko'y shout out. Kaya among balay ron, Wow. grabe, pila naman nakatuig way nagpuyo. Yeah, we have to clean up massive niya. Oh. Grabe ang clean up na mo. Asa So, ko yung ancestral house. oh, niya, way tubig, way kuryente. Ah. But this girl nga, across ang iyang tindahan has been helping us. Niya, siya nag-supply og tubig. Niya, kini si Miss Miss? Jean Jean. Samson. Yes, thank you, Miss Gwapa Jane. ni siya, gwapa. Bantog na pag-agi na ako ganina dito sa may persimmon. Kaya naman ko nagpuyo sa persimmon. Oh! Oh, Makakita ka ng Jean Samson kay Oh. may ni siya PR. Daghan kay dito nag-model mong daghang nag Oh, dito. Miss Jean, salamat kay sa imong support ug assistance namo sa among clean up sa balay. Grabe kay pirte namang nanagana mi kay basig na ibitin ba. Jean or Jen? Jean. Okay. G-E-E-A-N. Giandam na niya nang limpyo sila tungod kay fiesta na ba ya. Mga Ato na rito. Yes. Fiesta sa Mabulos City. Mabulo. Barangay Mabulo de Barangay fiesta. Mabulo. Mga to mo ilang Jojo Labilla kay ilang ancestral house. Kahoy lang gihapon. Okay, ancestral. Sa amo man ang mga parents pag yun to, it was built mga 1953. So, dapat imo dyan ang i-restore, Sir Mao Joe. Kay lagi. nice kayo. Sayang Oh, ba? that's heritage. Yes. Oo, ang luyo sa dana ang building man sa Persimonia. Manambo ra mo nga to kay dato na lagi. Kay wa nay mo lagi, sud, wa sis nay mo na saka issue. kay na ako nay tiguang og babayg laki nga to sa taas. Mo ba? Anya? Oo, Yan nya. na agyod. Wala, Wa wala. man. Wala Unya, man. ang uban sa nahadlo kay na ibitin. Mao gyud. Mas Din ana, malok ta gina- sa bitin. Mm. Yes. Mas madlo ka sa Mas malok ta sa bitin kaysa nang tiguang ng mga babayog lalaki. Kay basta din. Pero batanon nga ba Kasi ako nitong parents. No? Bantay na Okay, to. nagbantay. Okay, nya karon ato pasalamatan ng ato ang sponsors sa atong mga nagpaluyo sa ato ang Singit Cebu ay lain kundili ang atong Lourdes Food Products and Catering Services. Okay. Nga naagi may mutang de sa Tisa Cebu City, Ma'am Lourdes Gomez. Kung namoy mga okasyon, kontak lang mo sa ato ang Lourdes Food Product and Catering Services. Andam ka na sila mo, hatag ka ninyo og mga gitawag og mga kung sa inyong gusto. Oh, O niya. Uban sa iyahang pinalangga nga assistant nga si Ma'am Gigi Buntilao. Og ni ana ang ilahang
Yes, ang Atong imong food. Yeah, thank you very much sa Cine Cebu. Wala gyud kuno mausab imong naong siya. Dugay naman na inyong commercial na. Wala gyapon. Pila man na years dugay ba oy. 2 years na no o 3 years. Lagobs kayo ang mga Di istorya kay wa ba? kuno mausab ang imong Ano lawas. sa ni mausab? Di unsay After 1 year? Na may uban ba yan nga medyo dako na niya. Ang imong lawas ba pareho ra gyapon. Mo Ah, ba? mo Wa pa lang ba? yapon. Oh, wa kay kaon-kaon kay mo naman yung Charot. Bata pa man is Ma'am Yes, Liz. sing it, Taon, Cebu. kusog pa niyang ka. Oo. Sine Metabolism. Cebu oy. Sini Cebu. Sine Cebu. Sine Dunay Cebu. free cable. Mm. Oo, sa internet, broadband internet, no? Yes. Nya kusog kani iyang coverage sa mga Okay. kaning probinsya nato sa South Mm. ug sa mga pinamungahan. Di ba dito ba first nag-launch ang Ah. kuan? Dito ta Yes. Sambuan. Yeah. Sig-asa lang niya tag Mindanao natay ako andia Singit Cebu nyo makita pakunik na mo unya labi na sa Bohol. Oo, labi na gyud sa uban pang mga lugar kay naatay internet, libre na nang ato ang cable. Makita na Yes. sa TV, Correct. mga salidang, boxing, karate. Oh, na mga Ching Chai na pa Jackie Chan. Oo. Oh. Nya kining sunod nga kanta. Mm. Kani makita sa ninyo Sa- hamis kini Oh, signaw. kini ang sunod nga Nya kanta. mo ni ihang ang iyang kanta murag kining tao kuno nga Saman. gigugman niya sa una. Someone that Ah, bitaw. Muna siya usa sa mga Wa kanta. naron sa una ra used to love. Yes. News na ba dahil? Pero muna siya kantahan nga. Ako nang ipangambisyonan nga kantahon. Oo nya. Unya kay ano mo koy golden voice niya, sige siyang kakagar. Ato ra nang ihatag sa mga naay karapatan. Uy, ay, Ah, ana, diba? kay naaraw Ang kay karapatan gyud kay. Di basta sukat mo niya ni- nagsingit Cebu ka. Ako ra nang karapatan niya ba? Na kay Mo na itong main event sa Singit improvement. Cebu. Uy, nausa. Oh, Pinakamateriales puertes, guwapa, lamig tingog, Wow. unsa nindot mo sayaw, unsa pa Gara, nindot kay buhok ron. Total performer pinakabuotan. Oo. Mugara, Pinangga kanila sa Ginoo. mugara No, ganina mga malimot na lagi. lyrics. Okay. Yes. Let's welcome Miss Ruchel Burbajo sa yang Someone, That I Used to Love. When I wake up each morning trying to find myself, and if I'm ever the least unsure, I always remind myself, though you're someone in this world that I'll always choose to love. From now on, you're only someone that I used to love. As for me, it's getting down to the last unspoken part, when you must begin to ease the pain of a broken heart. Tell me, why should I even care if I had to lose your love? From now on, you're only someone that I used to love. Wish it was enough for you, all the love I had to give. I did my best to keep you satisfied. I guess you never know how much I tried. I really tried. And never our paths should cross again. Well, you won't find me being the one to get lost again. Once I had too much to give, but you just refused my love. From now on, you're only someone that I used to love. I did my best to keep you satisfied. I guess you never know how much I tried. I really tried. When I wake up each morning, try
trying to find myself. And if I ever the least unsure, I always remind myself, though you're someone in this world that I'll always choose to love. From now on, you're only someone that I used to love. From now on, you're only someone that I used to love. Though you're someone in this world that I'll always choose to love. From now on, you're only someone that I used to love. From now on, you're only someone that I used to love. I'm speechless. Kibaw ba ka, Sir John? Sir Jo? Every time makadungog ko aning Rochelle mo kanta, I just feel so blessed. Kay, ang among barkada nga Colored Girls, ganahan kina sila makadungog mo kanta si Rochelle niya. Here I am. I see her almost every Saturday, listening to her very angelic voice. And that, I'm so thankful to be here. And to my friend, Rochelle. Yes, because ang iyang singing is one of the greatest quality singing akong nadunggan din all over. May gani kay kanang wala sa kay kunigara di makalimutan ni John. Daoroy. Sakto-sakto, murag ni ko anak ron day, murag ni kalma, raw kay katantong ni Gala. Wala kayo. Don't swell. Kay mo dako or ba na imong atay. Ay. Okay. Onya karon ato dayang sundan kuan kani siya. Di ba na ay version sa ani si Celine Dion onya na ay kanang sa ni Leo sa ni siya Leo Sayer. Oh, pero nakadunggan ni June ganina mo siya nag-aaway or ana lahi sa diyang dili ingan inabado. Pero kato imong someone Okay. that I used to love kang Natalie Cole to Yes, anak ni Nat Nat King King Cole. Cole. Yes. Oh. Kabaw ka kani atong pagkanta sa Dosahay based na sa experience no. Okay. So natay So mga nakikagahapon na hugot-hugot. naihugot. Di man gyud Someone mulimod, that ana. you used to love. Nyawanan ako sa ang akong message ato huyo ka ngayon. Correct. Pero kini sunod, Huyo gihapon siya. when I need you, ano? Oh, Mo ba na? No, when I yes, need you. when I need you. Kung kinahanglan ta ka. Atong paminaw na kaya kani iha grabe niyang version. June Villarta sa iyahang When I Need You. When I need you, I just close my eyes and I'm with you. And all that I so wanna give you, it's only a heartbeat away. When I need love, I hold out my hand and I touch love. I never knew there was so much love keeping me warm night and day. Miles and miles and empty space in between us. The telephone can take a place of your smile. But you know I won't be troubled forever. It's go down, but hold on and do like I do when I need you. I just close my eyes and I'm with you. And all that I so wanna give, it's only a heartbeat away. It's not easy when the road
is your driver. Honey, that's a heavy load that we bear. But you know I won't be traveling a lifetime. It's cold out, but hold on and do like I do. Whoa. When I need you, I hold out my hand and I touch love. I never knew there was so much love keeping me warm night and day. When I need you, I close my eyes, and you are right here by my side, keeping me warm night and day. Oh, yeah, yeah. Yes. Mo tayo ingon ni Gara. Mato siya. Klaro kay ni Gara to. Og tungod ana kabaw ko nga nalingaw kayo ang nay nagtan-aw very special, of course naghisguta og Mother's Day ganina no. Yeah. So dili gyud ako kalimtan una sa tanan ang hinungdan nganong naa ako ning kalibutan, of course pinaagi sa akong inahan. Ang pinakagwapa, of course usara may ako inahan. Ayan. Pinakagwapa na akong inahan si Si Mama Mother. Wani. O Wani Burbaho Gwapa na ito? nagtan-aw. Yes, gwapa to akong inahan. Ayaw na sige comment. Hello, Mami Wani Borbajo, shout Hi, out. Mami Wani. Karong nga mga oras, medyo sa Son Kasag Manggod, manay hunas. Hunas Kasi ron. Nanginhas na siya ron. Yes, Yeah. nagda siya tinuwa dito sa kuwan ganina. Uy, kalami, ana. Oh. Ah? O si Pablita Of sa course, si Diayoy. Pablita. Sigurado ko nanginhas po diri sa kanipaan. Kaya dagang kayong kagang diya sa kanipaan. Basta pardo. Happy Mother's Day, Pablita. Yes, happy Mother's Day sa tanang inahan. Of course, si Mami Isay. Naa sa tanang mama nga nagtanaw karon. Happy Mother's Day para ugma. Yes. Nya pagkanta na ko, Gwen, I Need You, nililig yun ang usa ka inahan nga gwapa Naa? diri sa CCTN. Kisa? Si Luz Wagas. Hello, ma'am. Ma'am Luz. Ganahan, Oo. yung paborito ko ron niya, kay murabag ka ng team song ko ron niya sa iyahang, you know, Yeah. Makarelate yun dahil basta sa imong kanta. When I Need You. O niya, karon lisod man kaning ko anong ron. Kani lisod ka niya. Lisod na sa, I know, lisod na sa kani siya ikuan kanang Sierra. siprahon. Lagi. Ang tawag, no? So, ang title ani, kanina 76 Oo. trombone. Ano? Trombones, yeah. 76 trombones. Gikan ni sa unsa man ni siya nga kuan? Sa unsa ni nga play? A film, a musical. Musical. Ang title ani sa iyahang musical is kani 76. 76 trombones. Uy, ganoon. Karon pa jud ko naka-plug aning mga Ako title sad, ah. to be honest, first time. So Okay. atong tan-aw Only nindot Jordan. kayo. Sierra yun ni. Nindot sa kang idea. Mangukay siya mga kanta. nga di pwede kantahong sa video okay. Yes. Ah, Nya okay. nindot sa kay idea nga naagod siya kanang videos ba para natay idea amo din ni siya Yes. sa leaders. Mani Ah, na kanindot diha. Oh, so daghan na mag-atang. So karon dili na nat ulangayon. Sir Jojo Labella sa iyahang 76 trombones. 76 trombones led the big parade with 102 blows at 10. They were followed by woes and glows of first birthdays, the cream of every famous band. 76 trombone caught the morning sun with 110 cornets and behind. There were 1,000 springing on the bed. There were robes behind their high. There were crupper and horse, thundering, thundering all along the way. Double bell rockers and bassoons, each bassoon having a fat say.
There were 50 mounted cannons and battery, thundering, thundering louder than before. Clarinets of every side and trumpets improvise all octave right at the stroke. "76 trombones in the counterpoint, while 110 cornets blaze the way. To the rhythm of the heart, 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 all the will to march. They're marching all the right today." Yes! Hala, 76 trombone. No? O, Unsa man ko na ng trombone, Ha? be? kanang turututok na siguro na. Very. Turututok. Oh, nya. Nagtanaw karon tungkol sa 76 trombone si ang taga Don Pedro Quiz Street diha sa kuano si Ma'am Glenna Gutierrez, mga Gutierrez family. Labi na gyud si Saida og si yes ang atong amiga diha nga gwapa kaayo. Yes, si Vivian Solsona. Okay. Akong i-greet ang akong mga silingan nga mga gwapa diha sa Basewater, si Ruth and si Eileen. Okay. Unya, Oh. Unya, karon atong pasalamaton ang mga gwapo o gwapa nga mga kuan. sa dili pa day kuno Oh, yes, pasalamat sa dili mo. pa day. Ganahan pa na paigot gamay. Okay, mubalik pa ang Singit Cebu. Yes. Sing it, Cebu. Sing it, Cebu. Lift it higher, let it ring true. Catering services, call on Lourdes Food Products and Catering Services. They accept catering for weddings, birthdays, anniversaries, graduations, baptisms, conferences, seminars, house blessings, and other special occasions. Lourdes Food Products and Catering Services, located at 183 Katipunan Street, Tisa, Cebu City. For reservations, contact Lourdes Gomez. Telephone numbers 2626643 and 2618072 and cell phone numbers 0925-893-3888 and 0922-875-1158. Lourdes Food Products and Catering Services is willing to serve you. Sing it, Cebu. Sing it, Cebu. Lift it higher, let it ring true. Yes, balik ta Sir Joe. Kita naman duwa Yes. nakita sa TV, mura kita dos kompanyeros ani. Oh, pareho tang gwapo. Yes. Oh, mura ba ito natin similarity, no? Oh, sige lang magdunya tas mabuloy nagpista. Yes. Oo. Ikaw si inyong Joe Cards, mga- ako yes. si Ricard. Okay, sige, sige. Nga nangamatay na sila siya pa. yeah, di ka ko corny. Dili ka corny kay original mong gini mong act. Mali ako ngayon sa mga okay. viewers, ay mo kahadlok mo yabag mo basta original niyo pagkayabag. Kay naatay ka ng tax declaration ana. So, yabag day ko. Dili, naayabag nga medyo pa doon. Di mamaklaro akong yabag. Oh, nya kan Sir Joe kay balik naman ta niya last kuan Oy, na to. pasalamat, no? Okay, first, Ato pasalamatan ang Lourdes Food Products and Catering, Catering Services. Services. Nga namay mutang na sa may Tisa, Cebu City. Oh. O niya, kung ganahan mo, contact lang mo sa atong gwapang maanyag si Ma'am Lourdes Gomez ug apilon sa natong contact ning atong direktor nga si Direk Tess Jess. Oh, Nga mo ni akong okay. manager sa among mga direktor nako. ay, Miss Tess, daan namin kaila ni gamay pa ko. Oh, Oh. gamay pa. Dito sa DYRC. Wow, Oh, shout kay kato out. yung magpapa-close sa ako. Kay mama na ko, talent ba sa to? Oo. Oh, and then, ang Murag dugo kuan, na gyud no, dugo na gyud ninyo sa mga ang entertainment. Sine Cebu, Tatay Dodong Lemchua, Nanay Dayan, and Oo. of course, Ang atong atong cameraman, ang atong director ra. direktor, okay. Atong direktor no. Si Direct Jurix Bidad. Ang gid ni siyang panahong sa atong amigo nga artista. Kinsa man? Nga sikat sa una karon medyo wa na salida. si And of course, si John Lloyd. okay, then ang atong mga behind the scene crews. Yes. Si Ferdy Katubay ang atong makeup artist. Of course. Nya ni ka cameraman si Nelo Cabarlas og si Matmat ang atong kugihan kaayo nga cameraman. Yes, Nya switcher pag siya. Oh, gatabok-tabok in town sa mixer. O nya di sana to i-appeal si Brian karon kay wa pa siya balik to pas Argao. To sa Ito, nangita kong Brian nagligo-ligo Incorporated. sa dagat. Oh, si Brian And of course, Incorporado. ang mga TOC nga ngilngi kibudag switching o gatong Yes. visual effects. Ikaw na ba Inday Lopez? Okay, og si
Mabel Villarta Brigole. Hello, Mabel. Diha, no? And si Miss Annie. Yes, Miss Ene, uban mga anyag. Mananaw mo niya sila diha sa atong mga dagway diha Oh, sa kanang mga kauban Ilang ni Ani ba? offices? Oh, yes, Oo. yes. Idol jud ko Silang kay ganggang. idol ko no kanila kay murag ka ng di lang ko musulti. Roel Santiago. Confidential. Rules. Secret. Okay. Oo. And our next performer, Yes. Nindot Kenny. Ka- Silang duhang mga gwapa na to. Kung naay mga TNT boys kani sorry Sa tago TNT. ng tago mo kuno na. TNT katong bumba. Mga bata. Kani sila mo na sila yung mga dream Oh, girls. exploding Ah, man ni sila TNT. ah. Color girl man sa ni sila. Color girls. Yes, So, okay. ladies and gentlemen, ato ipakita kaninyo kung unsa ni mga color girls. Oo. Gwapa gini sila The kasi- prettiest. Okay. Kung kitang duha gwapo, sila sa duha gwapa. Natural yun na. O, pasalamat sa tanan nga na-appeal ko. Okay, so Rochelle and Easter sa ilang Opalay. Opal Light. I had a bad habit of missing lovers past. My brother used to call it eating out of the trash. It's never gonna last. Thought my house was haunted. I used to live with ghosts and all the perfect couples. Said when you know, and when you don't, you don't. And all of the foes and all of the friends, I've seen it before, they'll see it again. Life is a song, it's song when it ends. I was wrong. But my mama told me it's alright. You were dancing through the lightning strike. Sleepless on the onyx night. But now the sky is up alight. Oh, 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 my Lord. Never made me like you do before. You had to make your own sunshine. But now the sky is up alight. Oh, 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 oh. Couldn't understand it, why you felt alone. You were in it for real. She was in her phone and you were just a pose. And don't we try to love, love. We gave it all we got. You finally left the table. And what a simple thought. You're starving till you're not. And all of the foes and all of the friends have messed it before, you'll mess it again. Life is a song, it ends when it ends. You move on. And that's when I told you it's alright. You were dancing through the lightning strike. Sleepless on the onyx night. But now the sky is up alight. Oh, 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 my Lord. Never met no one like you before. You had to make your own sunshine. But now the sky is up alight. Oh, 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 oh. This is just a storm inside a teacup. My shelter in me, my love. Thunder like a drum. Up, up, up. This is just a temporary speed and bump. But feel your race, your freedom. And I can bring you love, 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 love. Don't you sweat it, baby, it's
Yes, and I'm left alone here in solitude kay puro naman performers ang akong mga kauban. And in fact, even ang akong partner sa among duo, si June Villarta will be singing Saving All My Life for You. A few stolen moments is all that we share. You got your family and they need you there. Though I try to resist being last on your list, but no other man's gonna do. So I'm saving all my love for you. It's not very easy living all alone. My friends try and tell me find a man of my own, but each time I try, I just break down and cry, 'cause I'd rather be home feeling blue. So I'm saving all my love for you. You used to tell me we've run away together. Love gives you the right to be free. You said be patient, just wait a little longer. But that's just an old fantasy. I'm got to get ready, just a few minutes more. Get a girl that old feeling when you walk through the door. 'Cause tonight is the night for a feelings alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. No other woman is gonna love you more. 'Cause tonight is the night for a feeling alright. We'll be making love the whole night through. So I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love. Yes, I'm saving all my love for you. For you. Alright, June saving all my Villarta. life. Oh, so ayaw na lang paglakaw diha. Kay gusto na maging sa mga tao, naghuwat maging sila nimo kani. Oh, KZ tandingan ni nga version na bantay lang yung rap ani. June Villarta again sa ihang Rolling in the Deep. Yes. We can have it all.
in the deep. You have my heart inside your hand, and you played it, you played it, you played it. Yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah. No, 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 no. Yeah, come on, baby. Yeah, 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 yeah. Ma, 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 ma. Ooh. Na, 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 la, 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 la. Whoa, oh, yeah. The same. Yeah, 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 yeah. Nanan. Mama, mama, mama. Uy, Papa. Cha-cha. The same fire started in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Cha-cha. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. The same fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out of the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. We couldn't have it all. Running in the deep. Oh, no. You have my heart inside your hand. And you played it, you played it, you played it. We couldn't have it all. Rolling in the deep. Oh, no. You had my heart inside your hand. And you played it, you played it, you played it. Yeah. Check this out. Yours. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu. Dagan kayong salamat kaniyong tanan hangtod sa sunod Sabado magkita-kitan po ta dinhi sa Singit Cebu natin Prasa. Sunod Sabado nagrap na lang ta sa Tubay. Yes. 3:30 in the afternoon, yes, Saturday. Unya dunay replay on Monday, 2 p.m. Yes, next Saturday doon na tayo special nga guest. Atang-atangin ninyo mga higala. Oh, another beautiful lady. Yes, eh. Happy Fiesta Mapulo advance. And of course, belated happy fiesta sa Mandaue City. Yes. Happy birthday to Wena Burbajo Miasco and of course DJ Eric. Happy birthday. Thank you very much. Again, thank you, Gene Yo-yo Samson. soul through every open door. Count your blessings to find what you're looking for. Turn my sorrow into treasured gold. You'll pay me back in kind and reap just what you sow. Count it all. Rolling in the deep. Oh, you have my heart inside your hand. And you played it, you played it, you played it. We could have had it all. Rolling in the deep, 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 deep. You had my heart inside of your hand. And you played it, you played it, you